Mona fatal fatu le fonga po la ufionga ni wa folau e fa pe foi lo so le sunga le lia wa ya taito ya malo lava nga lui malo foi le fa toto ile nei vai nga tau malu lu le fiafi ya e mona fatal fatu pa io si tato tunu ile pa ye tama mo la tu ainga foi mo la tu tama le usonga ia tu mo pule tu au malatau ainga tai ma le va fonti sa ole msale umua ma le launi unsa lua ya ma lole soifua ma lole lange ma fatalo fatu de pa ia le foi nga luenga le tua lo o fa no manu talo ya wa lava le fenga ia o ana tama fa nau i leitu o le nei atunu ia whapea nei lalulangi o ngā lulue ai wa lava le sa ilingo a manuia i le ngata i ainga ia ai whapea le kāresia ma tātou a ainga murisio tātou atunu ia malo lava le ngā lulue malo le whaitalo whatu foi i le pa ia i mātutua au sina o si tātou atunu na tau o loo i tonu maota ngase, lo i tonu o maota o tangata mātutua, i o loo ngase fo i tonu o ainga, ia ma te whatalo whātu i Soifua Manuia malo keriso, malo le soifua, talo whalava. Ia o le nea fiafi, na ua umau na whaalaulo atu e le fonga le fiafi, fionga ia ni ua wholau, ia o le malo whaalolungia, ia o le tofa ia Seumanu tawhai o le JP ni malo soifua Simon. Soifua Manuia Seumanu. Ia ke fu wa fa pe pole ale me wa mala udi aile le usongei pole ko fa ia Seumanu o lo ia nga luenga lo va luai ia e karesia ia o lo taula muai ia le tofa ia Seumanu ia male ofisa nei le South Sea South Care ia morsilafia o nuu po ala fanga o Seumanu Simon ta fai New Zealand nei o Avondale o Kilani Sifo ma ona ngā tutong mai le motele sa la fai Samoa o sale rolonga ia ma sale aula o ia o se tasi wha masino pito sili o na talavou. Mai le vasenga o wha masino o le file mo filifilia ale malo New Zealand po le Justice of the Peace for New Zealand. Ua vea foi masui mamalu o le Komiti Pasifika le pulenga o Kilani po le Auckland Council Pacific People's Advisory Panel i le lua afe lua lima. O Seumanu o se ali i talavou tolu sulfa o tausanga o lon soifua sa soifua mai i New Zealand nei a o tau fi mau pea lan ngana Samoa o Faasoa faina i le mataitu la fale i le suafa o sio mātou nuu ma sio mātou ainga ia Seumanu mai sa pulu sa le longa o Seumanu o ia foi o se faila au nga wha maoni o tala le kāresia me tisi Samoa mātunu i fafo. E tusa e atoa le le whao tausanga o malanga Seumanu i atunu umau o Amerika, Afrika i Saute, ma Brazil, i whongatanga le malo o whaatasi o le United Nations. Whapea le One Young World o le ulua i sui tala vau Pasifika ma Samoa whaatasi ai ma nisi o whaalaputonga. Pe o le PE Foundation, New Zealand Youth Dedication, ma le NZYD, ma le Commonwealth Youth Climate Network. I le tala whaasolo pito a le pule nuu, le pito nuu o Whau Local Board, pulenga o Kilani Council, e au fiai Avondale, Rosebank, New Lynn, Calston, Blockhouse Bay, Green Bay, ma New Windsor, o Seumanu o le uluai whai pule Samoa sa palo taina, to e pito sili o na talavou le luasu whātausanga o lon soifua, lea sa so o ai le whau ma le whau, palo taina o lon tua fine o Seumanu ula le mai te wā
mo tausanga e ono. Ma lea ua toe tula I mai Seumanu Simon na tā whai I le advisory panel e pei ona tā ua mo o kilani atoa ua na o le sui filfilia o kilani sifo. E whaama tā upu o lo I ai wha I longa wha le a onga a Seumanu mai le universitea o kilani o le masters I le wha pisinisi MBA ma le o le postgraduate o le I le tula fono po le loa ma le BA double major I le musika ma le history. O lo sa ili I teimi nei lona doctorate whafo mai I le indigenous leadership. O lo avea fo I ma kwaia master le au fai pese tu whaatasi au kilani po le Auckland Council Gospel Choir. Si lia se fulu tausanga taru lei po le laulangi mai le mola kapi le ruafe sutasi. Kwaia master le au fai pese al Gospel Kolisi Avendale taru mai le luafes fulvaru ai maise le Samoan group Kolisi Avendale mo Polyfest e pei ona silafia na siampini Avendale I le tauwanga tu whaatasia tama matene a onga su whaatausanga iwa tausanga na sa soo ai siampini pine siliva e tolu tausanga ia ma pine apa mea 5 kausanga sa avea fo I Seumangu ma tapiano le kālesia me tisi Samoa I Kreilin, talu mai le se fulu tasi o tausanga, e fai pese le se fulu tolu o lon talavou, tausanga o lon talavou, ma lona ulua I siampini tauwanga whaale au fai pese, o se lia, e si lia le lua se fulu au fai pese, a o se fulu 5 on tausanga. Ua lua se fulu tolu nei tausanga o avea ma fai pese si nia le kālesia, o le whaia onga le musika restala o le amit ma o loo iailo na lana onga wha musika o New Zealand Pacific School of Music I Mangele ma Avendale. O loo avea foi Seumanu musui Samoa I pulenga le Pacifica Festival lea I Western Spring le Fau Pacifica ma nisi whala tonga pe o le Pacific Event and Entertainment ma le Global Talents. Wa atoa nei le fitu tausanga o na ia taitaina le Paul Kalambe mo talavou, tupulanga talavou I asto na I taitasi I lunga o le ala leo le Radio Samoa, tasi 5 I watolu a mo wafai ngoa ina, Koko Samoa Youth Show. Talu nei ona resitala whasinoti e wha le kālesia me tisi Samoa, ina ia vea ma Charitable Trust e tasi, mo ni usila atoa, si lia I le fast full au lotu. Wa Teofilo Seumanu le urua I community coordinator lea sa ngafa ma lea wha moe ngatele. O ia foi o se tasi o sui so sa iete wha atonu o New Zealand. A o whea ngai le atunuu ma le laulangi a toa ma le COVID sfuriva. O Seumanu sa atu I matangiolo o wale wha mtala upu. Si nia a le soifua maloloina I le wha anofo e sea o le au malanga ngā lue wha vai taimi mai Samoa po le RSE workers, ai maise le lango le kālesia le sasi le whase lau tangata Samoa sa whaanofo e sea I Jet Park, manisi le MIQ a toa ma le rally o village le sa whaia tui pui ma le tusi ngai ngotalwa nei. O Seumanu Simon, o ia o le sui whaavai o le rally o village mai le kālesia me tutisi Samoa mai Kreilin, po le fitu wao a wale ngā rueng le ngalu due malolosi ma le South Seas Healthcare ma o lo tātou ma lo whaaloria na mo le neia fiafi ma lo soifua Ma lo whaftai. o wai akua ele la vāru Pea o mantatu te imi. Via le tua. Via le tua le nei a fiafi ia se whaftai. ia sau tau whakalofa I kungu o lo whaafonga ilanga e pe umia pia e awa o ngā whaalaurua ngā ruenga tele sa e ngā lue sa e ngā lue te soa soangi ngā i o kākou kanaka. Ai me se lava le kākou ngā lue whapaanga. Whaftai lava. Ia whagetia lava le loto le nei tula le fiafi a e sangavi ia pea le tua lona alofa ma lona ngā lei. E le tāpinanga fo I ma le introduction mai ai a le sunga le tātou
interviewer po le sunga le fitalenga ia Seumanu o le sui a le South Seas whaala putonga Soifua Malolo ina malosi whaingata le fionga ia le malu ma le purenga e mese ia vasenga o fo mai ma tau Soifua ma le tau whaala putonga ato ia vea lava lau fitalenga whaima sui i le nei tula le fiafi whawhitai i le atua ni le nei lao le lei matango fie o ta whenua i ai me se fo e de tina po le fionga ia niwa fo lau me se le ao ia taito via le tua le nei a fiafi i toi whenua i fia ma le manuia i le tiute le nei tula le fiafi Samoa le wa whitalai whatu lima ma whawhenua i atu fo i Seumanu ia o se whaata alofa le nā le au auna whaata waa le nei tula le fiafi maulunga pēr vinga le tua so o se mea tātou te whaia. Po le a lava le tala anga tangata ai tātou te pese lava pei o le whaisalamo. Awa lava ne ia te i tātou po o mātou. Awa lava ne ia te au po o lo a inga foi. Au mātua lo o tapuai mai. A ia tū mau le vinga ia te ia. Tū mau le vinga le tua Soifua. Awa ana le se noia. Tātou te le whenua i fia le nei tūla le fiafi whawhitai mo le awanoa, le wala au whaaloalo. Ia awa fo e se sao tāua, tawa lunga ai ia lau por kalami mo le nei whai vai teimi whawhitai ma whamanvia le tua, lau whitalenga Seumanu whawhitai te lava whaatalo whātu i le awatele mani mi ngā tāwai. Maro whawhitai, o le tāuai o le ngia fiafi. O le kako e whaasoa le anga i kua i keimi o le kako a o whakoa a makalawa i le kako whainga paanga fo i keimi o whenga i le larolangi ma le COVID-19. E mawhai ona e tangu whai o se e kau wha makala i le keimi i a makaulia e wako whaasaka kang whioa. Ai pika inga maua awalanga longo ina ai fo ia lauto fa ia fa pe fo inisio o sui o le au talavo den amaka longa tatu marui fa ftai mo le fa fsidi ia o langona lava i le nei tu la le fiafi mana tua ile salamu e lua tolu e ui lava o te savali le vanu le ato leoti o te le fi lava i se mele anga aisa lo fatasi mai le tua o au no au tenle na se tali atu ma le ngang whaadalo le nei tula le fiafi o toi fo i tātou i le masani o toi a mata por kalame toi whaawau vaenga uma o a inga nu mai kalisia a o le nā vai teimi sa tātou langona ai o le ese le matautia o le tua pule au le tua tu mau fo ilona lofa mo o ima o mai tātou uma. Le nā vai teimi whaingata sa whiai fo ile nei au lotu i le wha mai. Siria i le whaasfuru o mātou sa i AJ Park. Lua whenua sfuru teimi le nā ele i eise tui pui pui au. Tele le vevesi o le atanu o malalangi ato pe o le lungo tala fau. Pe o le tele o whaataunga sa i ei ma tulinga o tangata o mea whaatau i tonu o supermarkets ma vaenga i whapena ia tele lava le ngau sa ai sa tu lava le tua i matangi olu pe upo le pese se lausu ni mane kāresia Iesu tautai le wao ia o le tātou tautai le lei o le tautai poto na ia tautai foi i le nātei mi whaingata sa whiangai fo ile nei au lotu ma le nāwai teimi o le whaamai ma le masalo mia fo i pe eise fo le whaamai wa le sa ta mawhaile laulangi atoa i se tui pui pui ia po se fo ai tali whaaliali le tua ina ua mai a i le whaanofo e sea e le ai ma se tasi sa whanole Soifua pe nā whaina i le whaamai o le mori maule na pe o upo le pese ia mele o le fai pese no uma pese suruiva o te mori mau pea ele lei o le mori mau na mātou le nei aso ia ai me se lava ia nisi foi o
a whātia le nā vaitemi. E mori mau pēr yaso umalava i le lei ma le whaamaoni o le atua. Malo, whaftai. O maka ngofie i o le o lau whakalinga fu i le mele sa e whikala i ei. Ai misi ape o le ukako e koma ngaku i keimi o le luki o wafo o le whaama. Dira. I le ropo whi aonga i ei. O longo inga o le akua, ia e fo ia ka ko sango ko so e ngofo ko ngofale sa le fewa. Ai whaafukai o le ei mori mau i le rofa malanga leo le akua. Ai mese le e whaafekai i le akua le se soifua mfang. Hira. Ai e whaafere le keimi fo ila leo kako a makang whai kako mafuka. Hira. I makau le fo keimi nga e le o le leise e fisoka inga ngai. O le a se vaenga o fisoka inga sa e whaunga inga ai mas i kongua la ue kālesia o a uo ngai o a inga keimi o le COVID. Whaafutai rawa. O ai rei, o atu i le tali le whesiri mātango fie. O le mori maua sa o iai tutonu le potu i le whale i le mautanga singase au kilani. Sa o te talo ai le tua pea whai e toi whaaula ina o pe toi wha maloloia te au. O te toi foi e toi whisosoani. O te toi foi. Pei o nisi o e sa wha malolo e Jesui. O sa e la vere? Ia, o la vere te le au. O a whaaula i le masini le o kisene i le Ward 68 au kilani. Kalo whai. Whaatasi ma si pale mia lea kuki ai rani Joe Williams le sa mariu. Le sa mariu. Sa ma whelata i a māpotu. Ia o le peo le angangali nā sa toe fia aunga ai mo le tato nganuenga ma le South Seas. O le toi tau i atu lea. Se ase me e te whai e toi tau e le alofo te le mai. Upuna le pese se rauiwa wha. Se ase me e te whai. O le whisiri le nā le. E tau e ilo na lofa. O le Rally o Village, ta sire awala. Rally o Village. Le sa maua le tui pui puia, lo ova aia pēs o isu enga, to tele a tātou e le o whaia tui pui puia. Ona a ele to wha le Rally o South Seas, i le nā teimi le whionge a le malu ma le nātu waenga, a matalia loa i le Vodafone Event Center. O awala la sa maua e fisota inga, mato o uma ma le malosi, ma le loto atua ina ia ngā lurue whatas. Tasi nā vaenga mua, ia ngā tasi le au ngā lurue po le au whaingaruenga. Loto e tasi. Loto e tasi. Po le alawa se amatanga po se taumo whainga, ai pia le loto e tasi. E mai mau le teini, sei tu lau lawa. Sa ole. Le ngatasi o le awhingarenga le atua, le sa so se kālisia kerisiano. Le AAG, talane le whakasa, mātou le metutisi, katoliko, mātou tutu whaatas, aisea, a wawa tupu le whaalawlawe le tātou community, wa le toi na o mie tātou nisi e toi whano latu soifua, mau latu soifua i lea whaamai. E siri le pui ana i loa le tongwhitia, o upu ana a fuamai. Matau si soifua, o le ala le na, o le matonga lulue i le Vodafone Event Center, o le record ale na, o le whainu mera ana o tala whaasolo pito, fitu afe tangata sa matou, mawaina le asoitas. Le kiu ata avale motorway, kumuma, le lofi atu le atano, ai le ngata i le Pasifika ma tātou tangata Samoa. A oisi fo i atano, a Asia, le watu umo tangata paila, ia pālangi sainga, so o se Afrika, so o se Inkia, o atu uma talisa paia, ia le whaamoe ina ia saunga le mo tātou ainga, ma le tātou community. So le vaenga ta au alea wa, so se mea ie le loto e tasi, ma le nganga e tasi, e whaamanuia ina e le atua. Where there's unity, God commands a blessing. Maro, whaftai. O le mea fo ile
whawhikai fo ia le ofisangi fo ma kou fo i lo onga ole mamao ole kau mamao le me olo ia i kou i kai a o mea uma olo nga kupu se afo se nga kua e lunga wala aua kuia la kua wha kua e lunga kua mai a o umanga longo ia le ole mea pikusiri nga kau ma kau lia fo i vai le kai meo le ko saka oai e kare sia meo kisi uma i kai sinoki le ako sa kako ngaro lue uma ngi mea nga e whawhikai e fo e kasi ia oe sa whai ma foi ma so upu ile sinoki ako Nia rawa. Ai o te whaftai a mone manatu tāua. Ai o te whaftai fo ile au whainga ruenga. Whainga tā ona o mātou lo o tausia ina le whionga le risea i a tamawhai. O le superintendent, he's in charge of 10 churches. Mātou whaasinoti au fia i au kilani o ngā tonu, au kilani sifo, manisi waenga au kilani sasai. A o le whionga i a tamawhai komiti o lona tō whāwa tatalama lona tō whāwa mao. Pe ana whinga tā i le au whinga ruenga. Whinga tā fo i lea i ai mātou le au māmoe. Ai ona la o le lei o le au tausi māmoe, ma le lei o le taita inga o i kāresia e le ngata i le whionga le risea. Au nisi fo i sea le whionga i o i ana tai le teimile nā. Ma tale le wasi iti Australia, ma nisi fo i o whewhi auto ina, nisi o pastors. O le lei o lātou, ua mawhai whaafengo fi i mātou. Ona ua mātou o i le mātou tanga ruenga po o tangata lotu. A le oi i le whaamonianga a le lo taitai ai tātou. O se vāenga tā ua lea. O se whamanatu fo i lea tātou tupulanga. Tele i o le tātou nau i poru kalame whaito tonu e kālesia. A o le vāenga tā ua in terms of leadership. E sili lava le ustai. E sili fo i le ui ala o mea. So se poru kalame la, so se metotia, so se vāenga e te iloina e fia whaalelei a tiri to tono le kālesia po le community. O whea amatai, le sunga le whewhiao. That is the first conversation. Leo luai, amatanga alena, e loa i le lei, e manuia, ma saoma o li le wha moe moe. Malo, whaftai. Ia la ka o mai lai kongo o lau au lok. Le asa usi la sila fo le kongo le au loku i Krelin, i le e ese le winga la whamkalanga pe o ese ni awala o e mo mia mai le South Seas so songe kongo lau tanga luenga. Aftai da vole, fe so sani sidi a pe a whai o live a nga i le lumana i le fesidi. Ia pe a ua tele ali se leni le tau tala le tupe. Ia wa fo ia wala ngapore. Pe a whai o tamasua li pua South Seas le maluma lau te talenga ia o loo fia tele ia le kālesia e tali sa paia whaamanianga. A o i tutono e kālesia o le modo lea e au ona whaataua e le maro. Me se matanga ruenga lea a le soifua maro loina leo tu whaatasi, Health NZ. Leo tu whaatasia tato DHB wale to e esa counties Manukau ma Waitemata. Wa tu whaatasi umalona winga wa tu whaatasi foi ia whaamanianga. Ma se leni tupe e ao na o ngā mo au lotu esese. E ta tau la ona whaataua leo loma neile pāluta o ki topa. Whamone mole Chris Hipkins, whamone mole Christopher Luxon, mai lene i tuangai. Ia whaataua e kālesia. Whaataua Rally Your Village. O lea wala lea e te mawhai e ona whiso o tai ma le community. O le mea rai misi i whainga o Polkalame ma le atina ina o tātou community. E ngata i lunga leo o mai o le whamanianga ma le
le sa mai o le sosiala I mai se le ni tupe ma le paketi. Ai le o ila lo le ile ale kau O le alava. ile kau fai mai. Amen. Ele o ilalo le grassroots. Rally or village. Sidia le luas fulu man tupu e kalisia. Pe o whaatelina foi. O kalapu ta'alonga. O whaalapu tupotonga anu. O au whai pese. Oka se manea. Ngaru lue whaatasi. Grassroots. Me lea le tatou tusinga ngole na whaitanu nei. Fiu le mahalo e tapsu e tangata. Me se community tu valu. Kiribati. Fiu e sue. La le tali le tatou rally. Manu malo. Sidia la tu whainu mera. Sidia le lua e whetangata. Whaatau no ina la tu tusinga. Whaafi. Yo lai. E whaafi ia Kiribati. Whaafina Kiribati. O e sao la peo le whaavenga lena whai su whangaina le limafi. Sao matoe au mai ia mea tau mawhasa atoe. Tumu le ia atoe se furulua. Lona vinga I hele whaasiringa le atua. Malo, whaafitai. Wa manga ia le kalkalmo fuileanga ile ingaluenga wa maia. Ia wa ole au ngaluenga maia. E faile ma se me ka kilkilunga iai. E koe whau ai kai au. That's right. O me mongi e whau ai kai au. Manira. Wa ele mwhainga kupungei kia ila ia. Nanga ole me kupungei. Ia e ka kaunga wha le leia la kai au. A wha pēr sa le leingei. Wha kele le leia kai au. Kai pēra ole me lenga sa mo e. O le Rally o Village la wale kali o mea uma e. A maisea a vele wha mo le maro I me ngi o e karisia. Dira. E sao. You've hit it on the nail. Ma sa oai le sa malale le tailava. You've hit it on the nail. O le answer to community development, ma le community engagement I nei New Zealand, le wha context le New Zealand. O tātou e kāresia. Ai se ona ele o ieini no. Taure lea. I le whaasino manga wha Samoa ma le anga I whanua. Whanganu. Ono. Pulenga matai. Ta pao mainga. Malu whale upolo. Ia whale tua matau si la tautua lalo. Tautua ale malo si reno. A o totono ni sila. O whea tātou no. E kāresia. E kāresia. E kāresia wa ave le wha mua le a whainga novenga. O la tō suiva ai ale atua. A o tapa au maainga. Mai so o se pito Samoa, American Samoa wa fia. Mai se ia tō o lo iai. O le no lava le nā whaia le tō whā. Ma le whautanga wa Seumanu. Malo, whaftai. Ka ui o lo whinga lo le ua mai nei. Wailanga e whauwhauanga I le aluanga I lungo ngaluanga whaia le ofisangi. A mesia ka koumi e lo ngalu e whakasi. Community. E wa a fua I le kaimingi. Nga o e al coordinator e sa mo I kai West. A le singo ki a koa yo a West. O kirangi I West. Matua. O longo inga leo inga la ukara. Porque leo la ungaru inga le fa o umoi I mkanga runga kasia le karesia. Ia e tāua lava le ustai pe ona tau mawhai atu I le teimi o sola o le mātou ta māsea sa amata mea fo I le Rally o Village. Le ulu ai lotu a le sa whapai a ina I le tātou ngaruenga sa iei foi me le fionga I au pito. Tō whae tō le sulu so obeli msio manisi foi konsula. O le tamasea sa via lava ma a mata mea nā vai teimi. I au se mitanga foi le nā mātou ngaruenga tautua. Malunga ruenga usta ina ia wha au pēr. Le community mai ia maua pēr se ai. Awa le kare se metis. A o le whaatele ina le tūlanga. O lo o mo o mia pēnis. Taureli. O lo o mo o mia pēnis. Fa mai ia upu le tuspaia.
The harvest is great, but the laborers are few. Ola iki e. Ola iti e ngā lulu e se le te lele, se le ngana i mo mia. Le afi le neo te wala o tuai, i le tato tunu o lo whaafonga mai lo sida mai foi, whamole. So se teimi e wala o tuai Seumanu, Mikaele. Ang whing tā tolo tamauri. Please, tali sapaya. We might see Taito at the next rally or village. E mo mua. Yeah, ang whing tale e whakaasa. Tasi le au whai pese o ke pikia. Tasi le au whai pese Manuia. E whakaasa ma amisele pule la a Taito. But what I'm saying is, there's more work to be done. Te le ia le ngā ruenga lo tutoi. I say o lo tu mau pia tātou I lalo, whainu mera. So o se soenga po se whaamaunga. Michel Pacifica. Tātou alai whau e points. Michel Pacifica. Pacifica. Samoa. Tangata whenua. Mai o tātou uso. A whai tātou te le e whawhole ala mea. A whai tātou te le tutu whaatasi manga lulu e whaatasi with the spirit of unity in the community. E le ai se suinga fo. Tu mau ai le a whaapea e vai mau lalo mai ai se atunu I a tātou. Saure leia. Ai toi ti mataru penga Samoa. Tali sa paia whamole se tua lalo ale South Seas ala I whitalenga I a Seumanu. Rally or village. Ia le stala ina I tau e ka le sia. Tau whaalapit potonga. Tau te mau ai fwoi nisi whamanianga. Saure leia la rofukari. O la unga luenga le whai o la kaumungo. O le aso lua, kai au. Ia mapo aso kofi. Ka kua ngā ka kōkui. That's right. Ka kōkui a mesel ngai vai kaimi o le fulu. Ma le kaimi o kaumaruru. Kui o le fulu. Kui o le kolu koviki. Ia, mo ako siaki kousuka. Siaki koko po amai. Lai ka kala ia le afo. Ia le afioanga o Aotearoa. Le MIT. Le South Sea Self Care. Ia koe whaakingo lako. Fai umange me fai au mua ma se kongi. Wow. Vai le. Ai mo le pukofe ma fanga. Fa ke ai le maruru. Si la ai le avo. I lo kali malo. O kali malo e o. E le si me fa le ton. Very nice. Really to. Malo fa tai. O la ia lava ia o lo fa ngala e lo ko fa foi ia sokainga I lau e kālis, I lau mkanga runga. Ia, mana tuole e kālisia metotia. Metotia, ia. Tele metotia. We are founded by John Wesley, the Wesleyan brothers. Skola I kuspa ia Oxford University, #1 university in the world. Whaile la Holy Club. Ole kālisia e tele method. Ole ula e kālisia sa ala aunga I fafu. Mole e o te se ele tala lea? Yeah. O John Wesley sa ala I fafu. Sa alu tala I fafu le tala lelei. We're not confined to the parameters of the four walls. Ole tato e kālesia ole lalolangi atoa. Ma vaenga Yesu maunau so. Ia o tō atu whainu uma maso. Papatiso ia ilato. Swafa le tō tamale alu mengang pai. Whapena se langona, whaonga te konolos, whaonga le api o whoringa, whaonga ia videos, sa pui ia nisi o tautalanga, whaonga radio, wala leo, whaonga social media, whaonga ia le word of mouth. E le ia se panga le tangata ia te masani ai, ma le viri atu, ma le apa atu. Uso, cousin, auntie, uncle, neighbor, friend, colleague. I'm here. Come and do this for your family. Maua I male voucher. Fia tamiti. Le se kuka lea fia. Ia ngā. Peo o waenga le. Metotia. Tele metotia. Whaonga ina. Me se teknolosi TikTok, Instagram, Twitter. Whaonga umaala na. Sokai ai mai se ar ke mire mo ke wala o kolo I lo ko fa Seumanu
Mai whalau, lau melinga o senta That's ko. right. Instant, Instant. Nga, uringa kua e, aruloi. Malo. Kero kau saungi, whawhaitea. Vi ele tua te mia sa o tala laititi ai, te le ia mai prestene wa mawai atu foi, tau mawhai ai, le tali au ia i o mātua ma le kalisia o le ola valawina le au fai pes le piano ma le mato au fai pes, pea le lei pese. E sau le launga o... Ia langa. Langa e mua launga pese. Launga pese. Sau le lei. O le launga o le pese. Maari na. E ngase mai o lima kui o lima se whaponga piango pea mai le alo o lima. Whio loro kai ko lai le lei langa. Lai le lei a le recite reading a le... Fua kai. Fua te mi le sunga ia taito. Beautiful choir. They have a lovely choir. Maa lo whaftai. O le fo e le si vaenga le mo le sila fifa le no waku kalu poinga o ngafi ele mo waku ele posta sa o le Pacific Hub Expo o le si ngalu nga taua le ale South Seas o le ua kam fai ku fa kasia ia ka ngalu nga fo ia po service al malo em fai ngo mai lalo em fai langa o mai i le MIT le afio anga o Aotearoa le building o ngana le la fai le Pacific Hub le o le i le asukaiao le amakakaiao asumorei e le vaenga le MSD ia e free polkalame fo i mo whaalau i loa mo i la kofu le vaenga le Benfiti longo winga te tala so sesi ele kau whaia se appointment a o kaiao o leo la mwhai o mai fo le whakarkala ngoa po ai kua i ngā Benfiti a kaunga maua ma le mea le ngaka ngai fo le vaenga le MIT mo me o courses fo i po maka upo fo i e free le mwhai ngā fo nga oku fo ia tupulanga tala vau la ko o le ngā lulua e fia whaingi part-time course fo ia le i le MIT le la o fo mai fo la ko kai au e o mai whaalau i loa ia o ako po ko course e whai ia o mai o le la sosoangi e kuru vaenga le MIT e fo le vaenga fo i le o le ngangana Britannia e sosoangi fo i e misi aka ko mai Pasifika e vo le mo mia le koe au karu po le koe fa le lei o le ngana English ia e foi la malesi service le e foi kai au o le vai le dress for success po le faingo la e misi ala ia tabaita ia wa le ngaka la isu e como ka ia e fa penga foi la ia tane wa i kaunga lei uma fa penga foi la mal vaenga le etiko o le etiko la kola i o le ngau foi le inga ia avela koma le au faibori ia wa le fa el kisi o coses umala ia po o afo o cos o service uma ia o le la ia i kaeo fa kasi ma service a masangia de South South Care o le la ia la ko lau le office tayo ia e a fio ko fo le sila ia ma vai po hangi me e ongo taua mo le ngaka ia i tangata lava ia o la wo ma lau whanau i lo whainga luenga ia o le maua ia si ava ngoa maua fua e au ngomar kaualu e kaualu i office i o pe kaualu nungo le internet e sue a le la sue a face to face ia la ia ngā langu kango a waku ia le meli ho ia ai wa e sia inga la ia le i se te mi ona toi share i lunga le social media ai le whaanongonongo atu ma le ngan whaanalo Seumanu e se le matau tia le nei atu no ioi le tele o avanoa saulele there's no excuse for elea i se tangata talavou tangata malosi le nofo saulele ia
ina pe le se fa moe. Le vai atu le tele o awanoa, ai le ai ma se totongi. Sao le le. Le pe o aso la whaalonga tutala nai tua. Kausue le kupi. Kausue. E saha iri i le maumanga, e saha iri i ngaka i whale. Ai masiala mako Samoa. That's right. O tala na. Then we've come here in New Zealand. O le woka sa kilo ngai mea mo fua. Ia o. Le ma se excuse Samoa fai sari maka. E a mo falo lo e fua ia a ko popo fo ia o mang sari. Ia a mawala ia a kirela ka kupepe ngale kala. Kala ni mas fu. Ia se a ko kire ia le ngā kupe ora skire e fiu fa ma. Sa de ia sa ngā. Tani sa pai a tukulanga. O kasaua kilo i ngei wha mongianga le mo. So le au wha songa pai e ka makiri o ea. Ona le whaitaitainga le dress for success. O le naunga le nā ina ia tama whai ati na e tupulanga e sui lato ofu. Ina ia whaatele ina le lato loto tele. E tuli ia le lato whamoemoenga po le lato moemitinga. Their dreams and aspirations. A o le skepu mua ele i o le dress for success. O low mentality. Because if you think up, you go up. If you think down, you go down. Te leo tātou mātua e pe speak down. I nei alo mawhana. E leo i lau puata mawhainga. It's for matua, it's not every parent, but out there, for a long while, tell your parents, tell them a fire. Ta'ule vale, I say to lower, o nei alo mawhana. Suilenga ngana. E te mawhaia, alu whaini me lea, tuli e whaini me lea, koropu e me lea, tama whaini me lea. You can do it. E te mawhaia. O lea mawhai nisi ai le mawhaia. So this thing, dress for success, morning mawhamaoni, but it starts in your mentality. And when your mentality is right, when you think up, you go up. When you think down, you go down. Ai whamoe moi umai le tua. Haurei. O maru whaftai. O ke whawhi kai ngai isi, ngai kamikui whana nau Samoa. Nina. Nea la uo mai fu ie, ne uo mai fu ie, uo mai li kuota, o isi ngō mai a... Scholarship. Ai masila ka mai fu ie, ngā uma o ngai oa. Ai uo mai i uko vai sure, uko angai, le la uo mai koe, koe a o ngai le. E se lo at mai ingo o kamakingi. Oh, that's beautiful. Ai ngau, inga ia mauan mele sa uai. Saturday. O la ala u fai mai, se uli whainga luenga o lawa ngā o, ala i le mawhau kamaki. E i le mea lai fia mau. That's right. E mau aloa le ia, ngā le ngofo al makua ma. Wai lau kupe ngau kongo lau ka. Kongo lau ka. Leo transfer. Lau transfer. It's if you feel mātua, they'll pull a transfer. Transfer. Ai ngofo skamui ki o lai whaini mea mai. Se mai ngofo wale so sa ngā luenga. Ia o lai whai mea o ngai kamui. That's right. Ai. Ia le aso e, toi sele ai le. Ioi. Ia o le e kakalo koe fu i la tō fu i umwhaiona whaafonga mai le neipo i le polkalame le le aso atao. E a mata i se fulu ai mai ai le lua le fiafi. Ia ai e te talo atu e a fio aku ke le i o ngisi o service la mwhaionga i le aso atao. E ese mai le lima lea. Ia o le a la tō whaalau i loa fu i ala kou Europe e fu i ma se vanga me tau whaafungao. Kasi ngā kose de Whai le pisinisi. Whai le pisinisi. O le pisinisi ka kokasi. Ia. Ma lo lava. O le kemingei la ma le wai makau le fu le kau ke i le vaenga fu le me kau o le koke i lalo le vaenga locality project pe o le denga kako whenga i fu i le siasa o le ase kulanga fu i le lewa le ase sila lau ngi vaenga tā ua mwhai o ngā kako ngāru le whaakasi kongu lava lau mkanga luenga. Ia, whaftai mo le whisiri matango fie o le
o le male lenga se tasi o le sa ave mataitai li malo au whaatas. Mai ko le Ban Ki-moon sa au le conference. Fa mai la le saunoanga le tumaloa General Secretary, fa mai. Think globally, act locally. E te manatu whaalalo langi atoa piwhi lau i tele. Ai te ngalue i lau lava. Lotu Valley. Yeah. So we think globally. Tele tangata, we want to change the world. Yeah. Manao will change the world. Ai le amata la le road. E amata I lo backyard. E amata I lo ainga. Lo si o manga. Tato e kalesia. Se por kalami o mai atu nei ai le matou au talavou o le 6-week challenge. Okay. Le sauta mawhai monisio sponsor lango ai le por kalami ale fiona le sea misi matou prestene au talavou. 6-week challenge lea follow lava I le tō por kalami whaare soifua mai loloinga. Zumba. Yeah. O le mea tau mafa. O nutrition. O seminar, o vaenga whisoswani mo le tasi mentoring, o vaenga umana sa mato maua mai le South Seas, o apalai lava e mato I te tono le mato. So, pe ese round 2, ia e toi whaawau e le porokalami, a le mea sidi ese le fia le matanga nuenga. Tele tangata sa te le lus, sa au tu hawa noa fo ia I la. Wa lusia. Le ia I la. Sa au tu hawa noa. Ia whai lato, wa ole na tapena ina sponsor. Mo mato langa tongi. E so whai langa peo ki la velo. Ko ki re mawhaia ia tolo tamaru. Wavetele ia tamale. Fōlinga mai le manu malo I le o ngato. Lualu maari. Ia via le tua, se tasi nā pine whaamau. Malo. Le tali atu mlangan whaala. Le malo whaftai o le kā ua o le whakalinga. O le ai whaau ia ka kōwhainga pā. Longo winga a umaale si vaenga le kaipe o le a o le ai whaau. That's right. O lo mo mieng se lengi e whakingo ia. Mo mia pe lava, mato, ma tele o I kālesia, le soswani mai le South Seas. Wa makaudia a whai ai whaafonga mai ia le pāne miere engei ma kai o le national le kawala au lea marka mongole ke kalengi le fiafini e kalesia Fa mo e kalesia. Mo e kalesia. O le sao ale na. E le koe pau. Ia, sao. Mai makauri e peore o support suma I e waku I e kalesia community si o le elo e mo ia ke lo isi lau whai lau mirongia. Ai le mwhaingo mo I mirongia o whaire e lango ia levo me o lai e manga o ia le ekaresia mo le ka me sia ia akumuko le Pasifika o le nalava o le holistic approach le o mana o mia te mini e le na o se pito e tas au vaenga o le holistic me na o le atoa o se approach mas to strategy o le vanga tsawana lo o tau mawhai le tō whala inga le teimi nei mo se manuia a tato e kalesia a manuia e kalesia ma aila le suringa o whaino mera tangata mamai ma le whaatele ina foi po le whaupopo ina le tato life expectancy e umi foi ina soifua le lei ma whaafue loa le soifua nei o tato tangata pe a tato vai le lei mataala I tato I kalesia. Ok, loanga a le lei mai fo ia la kongi o lo kongo le malo I le sila mai I e kalesia. That's right. Fai mo fianga e ser le o a fia I kere fo I kupulang kalavo o le vape. Ma nei o tene. A mata foi e kalesia. La o ke wa ia ka mai kia onga o ke kia onga e fefeo ia e vape e moia e le orsikariki. Ia al sikariki ia. Nira. Ia au wala masalo a whafonga mai lala ori ingi. I le au mani le au mangi a koi whakaua e kalesia. O mea umai o le sila ia I kai o e kalesia. Nira. Ave ese kam foi
ia ve ese le ula wa ave ese rore ula ave ese le vei That's right. That's right. fai ki kia le inga ava malosi ia o le mea ngai o le fai ki kia mo le femisai kongo ainga violence wa e alanga mafua o mafua mai anga mea ngai o misanga i kongo ainga ia o le Faasoa. That's right. Poverty. Wa ali a fa peolai ke le a le si Faasoa le ainga fingo fieri se me a le fo ilonga wa aio se lengi pa keki le se lengi i lea ma yaso ma lea wa yaso le ai ma se fe ainga o se ainga i amen at le tatu alo e se mai le mta apure vape e se le taua o te tuai fo ile malo wa tu vai le lato so fai tu vai tele na lato i loa e o nei tupulanga nana o le pisinisi le me o le pisinisi o lai mo ele economic development a le vainga le fai mai e le o i loa pe a faina tele ai tato tino e a fia 50 years from now lua afe lima tolu tato toi va aila le whaasai nisi le la toi tō mana tutua i le teimi nei i le te leo le a whaina if not more than tobacco cigarettes so o me le wha mana toi mātua tato mātua koro ingo le si campaign le leinga e whaonga i le rally o village that's right me le o le vape stop smoking le mo ia stop vaping Dira. O ka ki pese e. Yeah. That's very sad. Ko ki fa ngo fo li ai mo ka ai. Po le an nga len ka ri ngi me. Dira. Afa pe o fa sa ka mo fa pa. Fa sa. Fainga wala faingo fie fainga ku mari ai. Al ko fa nga o le si vai nga yasu fa pe fa ki ai. Ola yasu. E sa o ele kala a Obama. For mai le tasi foi finanga debating a Obama. Pe a whaia te se i tu lau ale ngutu male a fi whaafunganga na tunu. Pe a whaia e wali lau ngutu a se pua. Ma wha au le leano fōringa wha make up wha pena. O le pua a. O le pua. O le pua. O le manifata, se tu lo la. A le fata ta inga, e te fiwa e teu. E teu i o tala, e teu i o campaign ma le faa tōsina. A o le mea leanga, o le mea leanga. O le mea ngā le ke le ropa me ngā lenga kariere kei me o le vape. Sa o le pisinisi. O le pisinisi. That's right. Ngā kam whaere si kaka whai pisinisi. E se le mea lea. Ai whaoralang pisinisi. That's right. O teri uma leo i te mine. O ye le potu whapito. Ioi. Poto, e vave ia. Ia. Vave te lena whai. E whai mai e se fulu walu kausanga. Ai ka kera kua lea sau ka mai ki whakoa se fulu onga kausanga mal mea le whakau mai kong. Ma hoi ranga lai manga ofo i le whakau olo i le kupi. Yeah. E whapea. I le sikapa. Nai kikiru mai kanka le kongu kang pepa le sikapa. Au le vape. Vape. Si runga camera a kore mea wa kore vape mo le camera fu le vape. Ma ro so ne aso ne. Ya ole ka uma me uma ka koe kalkala ngoanga i kua i me olo ka mo fai foi lele ya le mkanga luenga foi ngi olo ngadu ai ma oko foi ka le sia ya ole e misia me ro fa ma ile pisi. Nira. Ele ai se kale si o ia se tangata foi e fa mai le pisi kai o le suka ia o le fa kuanga la va fa fo mai ele ma un fo mai ao fa longo fo mai ia tokona o le ia le asolulu fai o nga fio ko o ile ofisa ile MIT building po le afio anga o Aotearoa ia siaki au tō suka po maulunga, po maulalu. O la foi whakarikari mai ia ali ima te mai tai tau soifua.
Ia kalkalong aula e ka ngumbo mo kule fa kalong lo mal mai suka. Kalong ai wal mo mo ko ngui mela ira como asiak. Ia sa paite. Ia e ko fa ya o mai ka kalong ma ka ko ora se mo o ko ngui asiak ke wo so fa o ko asiak. Ia o nga fu le ile ka mo fu le ia ku iki ale ngi me ole fa mai le pisi. Ia ole au ngala vol fa moi moi ole o ko fa ila ko ku ai misi la vale ngai vai kau o fe malanga i kai mi ngai le voi kai mi le voi i ngai vai kau ole foi la makai fe malanga inga anga isa mo ai kai mo te wila na ile nga kai te wila al vai kai mo kisimas e ia kai mi ke o ko vai mai o fe o ye lo kui wa e ko e fai uma wa o le bo i lunga le le bo wa fai mo belo o covid mo ia o le ko wola mo covid alang a kere ro covid ia ko e fai ro sa ia ka lo ko foi le pa io si ka ko o lo fo malanga ia ko mau ia o mai e fai o ko kui o fulu ia ma kui long ko lo covid ia pui mai ia o to mai i fa mai ia le nga kai ia o ko fe malanga ina foi po fe ko ke fia fiu ia la wa mai ale le ia o to tui ia e se me ke fia sa mo le umar ka kai ma ne ia fa ftai le o no fa le sa tu ia ma pe po ma sa ni na tu no ia se tamo fainga foi fa sole ne fiafi ia le nganga la faftai la fitalenga se manu mo le vala au fa alwalo me se ia le tapu inga malu tatu tunu fe oi o le tale lei me se ia tapa au ma inga malu falu polu fale toma tau si fa mai o pai ma auli o le sei tonu a inga no mai ka le sia tupulanga la lova o tatu tunu o le aso me le lumanai a pawale o le upu moli o le aso ma le lumanai o te whaonga ina le whaupunga i le koko Samoa i te chariasto na i teitas. They are the leaders today. Matai au. Whaupenga ina loa teimi nei. A mata loa le teimi nei. Tama whai mo le teimi nei. Moa tai au. Wotu ai te le tai au. E sau tai au e le i ready. E le i mai a lato tapenanga. E le i sauni. So se tangata e le practice le tapiano, e le alu le piano aso uma, e sau le asata e le pese lotu, fa le tono. Ale selim. E keke mea koe pula mea, o kaunga ngefu le channel, mo le ilono tu. Ala au kilo mo mai la lotu. A se tangata e tapena, pena, teimi uma. Whainga le uro. Praise the Lord. Vi anga tua. So se tāleni, so se angawaa. So se walauina, tato whaia nei mi uma molona vinga. Aua le tangata, aua te mana alu vinga le tu. E rei se mei umanuia le mena, ia whaafo e vinga, Yesu Kiriso, Jesus Christ, King of Kings, Lord of Lords. He is coming back soon. Amen. O vavere toia fio mai, o e tāpena, o e nofo saoni, o le fisiri ni nā mo o e mao, mai tata uma. Maro, whaftai. Ia. Na wa fa fo mai le pa io se ka ko ngu o le lava le peng te fa ilani o lo e mau mai ai ia le ngei fa kal ngonga ma le ngei por kalame o le ta fa so mo lo Soifua Manuia ia te tonu wa fa maria ina fo io to finalo o le aunga lava le ne fiafi ina ia toe mati ana nafi fa ton wa nei tai au le peonga fikala ia kuia le ko fa ia Seumanu ia o se ngonga fonga o fa muria i lava ia le ko fa ia Seumanu mo le por kalame foi o le nei ongo masinga e fa ia o le kele foi o amu ia foi ia Seumanu ia kele anga kalingi o le whaonga ino lo no soifua mo le kua ia ua
mo ia fo ile o ia ko mika ia fo o ko mi kusima ko ainga ia ma o sima ko ia vi ia le anga le leo le tua o le me piko siringo fa fka ia o Seumanu ke le o fa ngalo ingal ka konganga o lo tautala per ka konganga mo ila vai i si foi telefoi o isi kupulanga soifua ngai sila e ke fiu e karango wa ngangu mai karango ko mai ia ai fa fikai ya ke o le la vele un alo lo ia ma le si me pi kusirin ka ia ele un alo la vala lo kuspaia praise the Lord lo kuspaia ia malo kausingu foi kusai mo lo vala winga i le makai pe o Faasoa foi ngai o si ka ku ainga ma lo lava tai ia Samoa ia o le polkalame na mo le nei fiafi fa malulu foi a le foi sa ko fa fonga i se fa kalanga foi a o se upu wa la vale la ko fa fonga ia malu a vi fale poko lava kaukai ia ai se la ngaku yama ia ave foi le nei ava ngo ka ua fa ia ma fon ka moli le fionga ile pursili le fionga ia le malu si lao vai sola sefo ia fa pe foi le pulenga le south sea south kia e mole 12 fa tele lava ile lau sunga le o taito ia male pulenga foi le pule o le office nei ile tatou ngaruenga foi ngaru mai lava ka usanga uma vai se io uma ia ile po muri o le po o le aso ko se fulo yungi o le ngai ka usanga fa kai kele lava mole fa vangoinga foi o ko kai mikau kai foi mole fa vangoinga o le nei ikula fa kingo foi ni por kalame ia kaulongolongo sio ka ko wa kungu ia awa lava ia le Soifua Manuia o na i o tātou tangata. Ai mese Soifua maloloinga. Ia le o mauangi fō mai, o maua ngā ongi au na i fō mai. Ia e whaatino ai ia le ngā ruenga a lii matamaita i fō mai. Ia whapea fō ia le au kausi Soifua. Ia ai whawhakai kele lava mo le whavangoa ingo le o aso umala o ke masinga ai ka kalo masalo e koe a makaria fo i le masinga fo ai le masinga ka au masalo po koe a makar ka ko por kalame ya augusto se fa por kalame fo ia nga ruenga mo le isi ono masinga o luma ai mo le kai mingai fa kai kele lava fa manuia kele le kua i le nge fiafi to Faasoa Soifua Samoa